Zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Bawipa zaangfahnak a liuleu te a si ko timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zong hin Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh. Cun a zawfakmi zong nan um lai, harnak phunphun a tongmi zong nan um lai. Cu vialte nan tonnak cun Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih damnak luatnak in pe cio ko hna seh timi te kha van chim ka van duh. Cun Bawipa na kan zaangfah i kan hnu zarh zong kha Bawipa na kan zaangfah i cucu Bawipa nih a kan chimtermi cu zeidah a kan chimter ti si ahcun nihin ahcun Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna nih hin Bawipa nih a kan dawt tuk ee, Bawipa nih a kan umpi tiah hin kan ti dih. Cucaah cun ni kan hnu zarh kha Bawipa nih a kan chimtermi cu zeidah a kan chimter ti si ahcun Israel mi hna kha Bawipa duhning ah an nun lo tikah khan Bawipa nih a fih in ka fih hna ee tiah a timi hna kha cucu a ka chimter i cucu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna zong nih Bawipa duhning in kan nung lo. Bawipa duhning kan nung lo. Bawipa duhning a ṭhu a dirmi kan si lo caah hin Bawipa nih hin a fih in a kan fih ve. A kan fihnak hi Lai miphun Chin miphun hna nih kan hngal lo i Bawipa nih a kan dawt tuk ti hin kan i ruah lengmang. Cucaah cun Bawipa nih a kan chimter lengmang mi cu zeidah kan chimter ti si ahcun evangelist le pastor hna hi Bawipa nawl ngai ti lo. Cucu Bawipa nawl ngeih lo caah khan hi Bawipa le evangelist pastor hna karlak ah Bawipa le kan khua le kan ram Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng a ummi karlak ah Bawipa nih lamkal a ka thlah timi kha kan hnu zarh zong kha kan rak chim. Cucu a kan chimter lengmang i Bawipa nih hin kan karlak ah hin lamkal a kan chiahpiak lengmang. Cucu zei ruang dah kan chiahpiak ti si ahcun nihin ahcun Bawipa nih a kan dawt tuk timi bia kha kan i tlei cio i evangelist in pastor in mipi in Bawipa nih a kan dawt tuk tiah a kan timi Bible cacang tete kha kan i tlaih hna i cu tikah cun Bawipa nih a fih in a fihmi hna Israel miphun hna a fih tukmi hna lam kha nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih ramchung ramleng vialte hna nih kan zulh cuahmah tikah kan zulh cuahmah tikah hin Bawipa nih a fih in ka fih hna ee tiah chim hna law tiah a ka ti ee tiah Lai miphun Chin miphun hna cungah Bawipa nih a fih in kan fih ve tiah khan kan hnu zarh kha Bawipa nih a ka chimter i cucu Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa zaangfahnak hi hal hna usih law bawmh hal hna usih law timi te kha kan rak chim i cucu kan karlak ah khan kan i hngal tawn lo ti. Zeitluk in dah kan i hngalh khawh lomi cu mu Lai miphun Chin miphun hna nih a bik in a bik in van ti ka van duh van chim ka van duhmi cu Bawipa rian a ṭuantu hna hmanh nih kan hngalh lomi cu mipi le a kan uktu hruaitu te vawlei lei hruaitu hei ti bantuk hna cu mawhchiat awk khi a van har tuk cu. A ruang cu zoh hmanh u law nihin ah evangelist pastor Bible thiang ka kai a timi Bawipa rian ka ṭuan a ti mi hmanh nih dawkaw Bawipa nih rian a ṭuan ning kan hngalh khawh ti lo cu. Nihin ah Bible in Bawipa nih cawnpiak cuahmah mi hmanh kan hngal thiam ti lo cu. Nihin ah zeidah kan ton timi kha kan theih nain a ruang kan hngal kho lo, a ruang kan chim kho lo. Zei ruang ah dah kan ton timi kha kan chim kho lo, kan hngal kho bak lo. Nihin ah cucu he chat te Pathian rian a ṭuantu hna te Bawipa rian ka ṭuan tiah evangelist a vak cuahmah mi hna te pastor hna te thawngṭha chimtu hna nih cucu nihin ah zeidah kan ton timi te hna kan khua le kan ram kong kan buainak kong te hna hi cucu kan theih khawh lomi cu zeidah si ti si ahcun zei ruang ah dah hi harnak hna kan ton i ai thok, zei ruang ah dah a hram ai thok timi tiang hna hi kan hngal thiam bak lo, atu tiang kan hngal thiam lo. Cucaah cun kan hngal thiam lo i kan theih khawhmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa nih a duh ma duh hlah, cheuhra cheukhat Pathian chaw hna in rian kan ṭuanmi hna hi tiin kan kal. Cucaah cun nihin ah kei nih chimh kan duh tukmi hna nan karlak ah evangelist hna le pastor hna nih Bawipa duhning nan hngalh ti lo caah. Cu nan kal ka cun Bawipa nih a ka thlah i tiah hin kan chimh lengmang hna. Kan chimh lengmang hna. Nan hngalh khawh lo caah Bawipa nawl kan ngai lo, Bawipa duhning kan nung lo, Khrihfabu zong kan nung lo tiah hin he chet tiah nan karlak hin Bawipa nih an thlahpiak hna i cucu kan chimh lengmang hna. Kan chimh lengmang hna. Cucaah cun nihin ah cun Bawipa nih a kan zaangfah ṭhanmi cu ruat hmanh u, ruat hmanh u. Nihin ni tiang hrimhrim hin evangelist a vakmi nih, pastor hna nih, Bawipa rianṭuantu hruaitu hna nih atu tiang hrimhrim kan hngalh khawh lomi hi hngalh a za cang timi hi theihter ṭhan Bawipa nih a kan duhmi si. Nihin ah cun zei bantuk in dah kan ṭhut kan dir timi hi hngalh a hau cang, hngalh a hau cang. Cucu kan hngalh lo si ahcun a fak tuk la lo maw? A fak tuk la lo maw? Cucaah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun zoh hmanh u law. Phungthluk bia ngan pahra te hna kha kan van zoh ta hmanh hna la. Phungthluk bia ngan pahra khan zeitindah ti hna ti si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun a sullam tete hi hngalh khawh kha van i zuam hna usih law. Hi online in a ngai cuahmah mi hna le a ngai te lai ding vialte hna zong nih van theithiam usih law, van hngalthiam usih law. Cun i evangelist pastor hna nih cun kan ngeih khawh lo, kan ngeih duh lo si ahcun Bawipa nih a caan za ti lai i an hmaika hrimhrim ah ka dir te a ka dirter te ko lai ca khan cu tikah cun kan rak chim ko e, ngeih kan duh lo e timi kha Bawipa zong nih a chimh ve te hna lai te. Bawipa nih kan thlahpiak ko hna e tiah a ti te hna lai i chim awk an ngei ti la lo. Cucaah cun hi a rak ngai tawntu hna le a ngai te lai ding vialte hna ca zongah hin kan hngalhthiamnak ding te van chim ṭhan ka van duhmi cu phungthluk bia timi cu ṭha tein kan zoh ta rih hna lai i cucu Baibal zong kha ṭha tein hngalhthiamnak ding te kha van i zuam hna usih law nihin ah cun kan hngalthiam bak lo te. Baibal siang kan kai nai kan hngalthiam lo cu. Vawlei cung hna miphun kal ning in kan kal ko cu. Kannih cu Jesuh zumtu kan si tiah kan ti i kan bawi ah kan i ser, kan khamhtu ah kan i ser kan ti nain Jesuh nih a kan fial ning in kan Bawipa le kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang duh ning kal loin vawlei cung miphun kal ning in kal kan i tim cuahmah i kan kal cuahmah tu hi kan kal cuahmah. Lai miphun hna evangelist thok in pastor thok in cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bible hi kan hngalthiam ti lo. Biakam hlun le biakam thar hmanh kan thleidang thiam lo. A thleidang thiam hmanh nih nihin ahcun kan sual ruangah an ti kho fawn lo. Cucaah cun ṭha tein kan i ruah rih hna lai i phungthluk bia a chimmi cu zeidah a chim ti si ahcun miding nih cun ti hi caan hi hin zei bia hi dah chim awk ai tlak aa tlak ti kha a hngalh a ti. A hngalh a ti. Mifim mi ti cu mu mifim mi cu Bawipa nawl ngaimi cu Bawipa a ṭihmi Bawipa a ṭihmi pa nih cun atu caan hi zei bantuk hi dah ka chim lai timi aa tlakmi hi a si e zei bantuk kan nun lio caan dah a si timi kha a hngalh ti cu cucu mifim a timi Bawipa nawl ngaimi Bawipa a ṭihmi cu Bawipa duhnak a hngalmi cu Bawipa duhnak a hngal i Bawipa nih a fialmi a chim ngammi pa bia si cu tuak hmanh u nan van theihthiamnak ding maw Bawipa miding cu miding cu Bawipa ṭihmi Bawipa duhning a zulmi te Bawipa nih a duhmi lam a zulmi a fawinak cun Bawipa duhnak a hngal i Bawipa nih chim a timi a chim ngammi cucu miding pa nih atu hi zei bantuk dah kan nunning si timi kha Bawipa sin a hngalh tikah cun cu a hngalhmi kha Bawipa nih a chimter cucu a chim ngammi pa bia cucu a hngalh e a ti phungthluk bia mu cun a van peh rih cun sihmanhsehlaw mi ṭhalo nih cun ti mi cai fahnak fahnak chung chuahter ti chuahtertu bia lawnglawng kha a chim zungzal ti cucu van ruat hmanh law sihmanhsehlaw miṭhalo nih cun a ti cu mu cucu miṭhalo cu Bawipa nawl ngai lomi Bawipa duhnak hngalh hmanh ah a zul duh lomi pawl khin cu nihin ah evangelist pawl mu evangelist pawl khi van tuak hmanh u Bawipa duhnak ka hngal a ti hmanh ah hin cucu a chim ngam lomi te hna an um cu. Cucaah cun mi ṭhalo cu Bawipa nawl ngai lomi si ko cu. Kan van theihthiamnak ding ah mu. Bawipa bia cu kan chim dih cikcek, kan chim dih cikcek. Evangelist thawk in pastor thawk in hruaitu thawk in a phun kip in Bible ca kan kau i kan chim cio. Cucaah cun hi zawn tiah Sihmanhsehlaw miṭhalo nih cun ti mi cai fahnak a chuahter tu bia lawnglawng kha a chim ko ti. Cucu Bawipa nawl a ngaimi pa nih cun zeidah chim ti si cu atu caan ah hin ti mi ca damnak le ti luatnak luatnak kan chim ti a chim. Zei ruang ti si cun Bawipa sinah Bawipa duhnak a hngalh. Bawipa duhnak hngalh tikah khan kan luatnak le kan sual ruang a si cang cu mu. Kan sual ruang a si caah cucu Bawipa sinah a hngalh cang caah nihin ah kan ṭhut kan dir ning atu caan hi chim awk Bawipa nih a pek cang a hngalh cang caah cu kan luat khawhnak ding ah cun bia a chimter cang. Kan sual cu kan sual, kan palh, Bawipa duhning kan nung lo timi kha a chim cang. Bawipa nawl ngaimi pa nih cun mifim pa nih cun miding pa mifim pa nih cun a chim cang cu. Cucu Bawipa sin a theihmi a hngalhmi kha cucu kan luatnak ding ca kan damnak ding ca ti cu vialte hna Bawipa cung i kan sualnak kan palhnak a chim cang cu mu. A chim tikah cun zeidah si kan sual a ti tikah cun Bawipa sinah sual ngaihchih kir hna u si tiah tiah si cun kan zulhmi lam ṭhalo hna hi kal mertak hna u selaw tiah ti tikah cun cu kan mertak cu damnak cu damnak cu cucu pei Bawipa nawl ngaimi kha a chimmi cu mu. Asinain mi ca fahnak a timi kha nihin ah evangel pastor cu nihin ah evangel pastor cu zei ruang dah si ti cun mi ca fahnak bak si ko lo maw? Tuak hmanh u, ṭha tein ka ruah piak hmanh u. Nihin ah pastor le evangelist pawl nih hin kan sual ruangah tiin hngal ti lo cu mu. Kan sual ruangah kan tonmi harnak hna hi atu caan hi zei caan dah si, zei bantuk bia hi dah kan chim la ai tlak lai timi khan hngal thiam ti lo. Cucaah cu kan sual kan palhnak khan hngal thiam ti lo. Kan sual kan palh ruangah Bawipa nih a kan chimh hrin i a kan auhmi kan si timi kha mipi zong Khrihfabu zong an cawnpiak ngam ti hna lo. An chim kho ti lo. Cucaah cun heh chat tiah Bawipa bia dang kha he chat an cawnpiak hna i an chimh hna i Bawipa nih atu lio kan nunning hoih selo khan cucu an chimh hna tikah si ahcun zoh hmanh u law cu vialte hna cu mi ca fahnak si ko cu. Zei ruangah nan thei maw? Makha nan pemh kho ti lai lo cu. Pemh a zuam hau cang cu. Thiang Thlarau nih bawmh hau cang cu. Pathian bia Bible chungah kan cawnpiak ko nain zei ruang dah mi ca fahnak si? Tuah hmanh u mu. Nihin ah kan sual cuahmah mi, kan zulhmi lam ṭhalo hna, Bawipa cung i kan sualnak vialte hna kha chimh i kirpi ding kha hihi Bawipa nih duhmi an si lo hi. Nihin ah Bawipa nih hi thil kan tuahmi hna Bawipa nih a duhmi si lo hi tiah kan chimh lomi hna kha cu cu pei kan chimh ti hna lo si ahcun kir zei cu dah kir an kir ti hna ti an kir khawh ti lo caah cu vialte hna cu kirnak lam nan siam piak ti hna lo tikah cun an caah fahnak si ko. Zei ruangah an pah chih thluahmah ai te an pah chih thluahmah pakhat hnu pakhat pe an i thonh chin lengmang hi. Cu bang te hna cu nan chimh hna lomi cu kha zoh law fahnak lawng te si ko te harnak le thihnak le a phunphun harsatnak phunkip tonnak pei si ko cu khua cu muihnak a phunphun pei si ko cu cucu mi ca lawng te fahnak kan ṭuan ko cu. Evangelist zong nih Bawipa kan sual cuahmah mi atu caan hi zei lio zei bantuk in dah chim caan si timi na chim duh lo na hngalh lo a si ahcun mi ca fahnak rian ṭuantu na si ko cu. Mah khakha ai den tuknak mu. Bawipa nawl ngai lomi miṭhalo nih cun ti mi caah khan ti zeidah chuahter ti si ahcun zeidah kan hmuh ti si khua le ram caah Khrihfabu caah a chim kha a rian ṭuan ti kan hi zei kan ti lai Bawipa nawl ngai lo mi cun kha bantuk kha a chim lengmang cu. Nihin ah cun zeidah kan hmuh ti si cun evangel pastor hruaitu hna nih ti kanmah duh in Bawipa rian kan ṭuanmi hna hi ti mi ca fahnak a si ko cu. Zei ruang dah an si hnga? Bawipa rian kan ṭuanmi hi kanmah duh ning in Bawipa rian kan ṭuanmi hna hi mi ca fahnak pe cu ṭha tein thuk deuh in ka ruahpi hna no. Nihin ah evangelist pastor hna nih nihin ah he chet rian kan ṭuanmi Bawipa ca rian kan ṭuan kan timi hi mi ca fahnak bak cu. Ṭha tein nan ka ruahpiak thiam a si ahcun mi ca fahnak rian ṭuan bak nan si cu. Ṭha tein ka ruahpiak hmanh mi ca fahnak bak si. Bible lo hi biatak lo ka chim lo cu. Bible hi biatak kan ti dih hna lai nain Bible hi biatak le tak lo kan thleidang thiam lo. Cucu nihin ah Israel mi kong khan nan theih dih. Israel mi hna kong khan Zeidah kan hmuh ti si ahcun phungbia an chim thluahmah ve ko. Tlangbawi hna nih phungbia an chim ko. Zoh hmanh u law, Bawipa nih a rianṭuantu dingah tlangbawi chiah hna, a rianṭuantu dingah Levi mi chiah hna, an sining cio te ah chiah. An sining tein an sinah an umnak hmun cio ah Bawipa nih a duh ning tein a chiah hna i cu bantuk i Bawipa rian an ṭuan tikah Bawipa duh ning in a chimh hna ning phungbia ning in an kal si ahcun Bawipa ai lawm tuk i mi zei fa hmanh nih an tawng kho hna lo. An ral hna zong nih an tei kho hna lo. Cucu si ko. Cucaah cu asinatein nan theih dingmi cu Israel mi hna kha, kha Bawipa nawl an ngaih lo tikah khan tlangbawi hna nih profet hna nih nawl ngaih lo tikah khan zeidah Bawipa nih tuah ti si ahcun profet thlahpiak hna, profet thlahpiak hna. Cu tikah nan sual hi nan palh hi kir u, Bawipa sinah kir u timi te hna kha nihin ah Lai miphun nih kan i zohchun dingmi a kan cawnpiaktu an si cu. Cucaah cun dahawm nan van theihthiamnak ding ahcun thawngṭha an chim cio ko cu te. Tlangbawi hna zong nih khan heh chan chim asinain zeidah an tuah ti si ahcun Bawipa nawl an ngeih lo tik a si ahcun Bawipa duh ning in an kal lo ahcun phungbia kha a si lo ning an kal tikah cun zeidah an tuah ti si ahcun Bawipa lungfak tuk. Bawipa na duh lo profet thlah piak hna. Tuak hmanh law Isaiah te hna, Jeremiah te hna, Mikah nih Mikah a thlahmi te kha ka duh tuk i cucu Bawipa nih a cawnpiakmi te kha a hung si ta. Cu bang te hna cu nan theihmi kan rak chim ko kha mu. A timi cun tlangbawi hna zong nih kha he chet tiah cawnpiaknak an tuah ko cu. Cawnpiaknak profet zong nih phungbia an phuan ko cu. Asinain Mikah pakhat lawnglawng nih biatak chim. Ha tuak hmanh u. Nan thleidan khawhnak ding ah mu biatak hi zeitindah biatak si, zeitindah si timi kan hngalhthiamnak ding ah cun zoh hmanh u law, zoh hmanh u law. Mikah nih a chimmi hna khan van zoh u law, Mikah i a chimmi cu zeidah a chim ti si ahcun Israel uktu hna kha a chimh cang hna. Zeitindah ti hna ti si ahcun kha lio ah khan tlangbawi hna nih phung an chim ko kha. Cu tikah cun Bawipa duh ning a si lo ning, biatak an kalter an kalpi lo ning kha nan van theih ning na ka van nolh ta la mu. Ha tuak law Mikah nih cun biatak a chim caah Israel tlangbawi hna nih khan cun man hmuh lawng in phung bia kha an chim te an chim man hmuh awk lawng ah phung an chim tuak hmanh u profet hna nih tangka hmuhnak lawng phuannak an chim khua uktu hna nih ziknawh an ei ziknawh ei in an uk hna timi kha nan hmuh cu khakha Mikah nih a chimh hna cu kha nan sual hi Ziknawh nan ei hi nan uk hna hi a ti hna. Tlangbawi hna man hmuh ca lawngah phung nan chim a ti cang hna. Profet hna tangka hmuhnak ca lawng nan phuan e a ti cang hna. Ka Bawipa nih titer cang. Kha tuak hmanh u. Ziah phungbia an chim ko ṭung. Tuah hmanh u. Zeiruang dah mika pakhat lawnglawng nih biatak chim? Tuah hmanh u mu. Phungbia a chimtu hna nih khan nihin ah Israel mi hna an sual an palhnak kha anmah zong an sual cang i an chim duh ti hna lo cu an sual palhnak kha an chim duh ti hna lo. Cucaah cun daw Israel mi hna zong nih khan Bawipa nih a kan umpi lo mei an ti nak si cu. Lai miphun nan lam tuk hi kan lo tuk hi. Hi tluk i kan sual cuahmah lio ah hin Bawipa nih a kan umpi lo mei nan ti ve ko cu. Tuak hmanh u law kan lung a fim khawh lo ning kan lung a fim khawh lo ning Mika pakhat lawng nih kha biatak a chim cu tuak hmanh law kei zong biatak ka chim ko. Bawipa nih a ka thlah i ka chim bak biatak ka chim ve. Tuak hmanh a dang phung bia an chim nihin evangelist pastor zong nih Pathian bia hruaitu Bawipa rian ṭuantu hna zong nih he chet Bawipa bia nan phuan ve nan chim ko tuak ko tuak ko ahodah biatak chim tuak ko hmanh u kan hngalh khawhnak ding hin Israel mi hna phungbia an chimh ko hna cu phaisa ca lawng cu evangelist tuak ko hmanh u ningzah caan si lo cu tuak hmanh u ruah caan cu zeidah kan tuah caan si timi hngalh hau cu. Cucaah cu Isaiah 59 ah a timi hna cu zeidah ti ti si cun 15 chung te 15 chung kha zoh hmanh u law a chimmi kha nan van hngalh khawhnak dingah biatak biatak kan hngalh khawhnak ding ah hin van ruat pau le maw Bawipa bia chung Bible chung bak kan chim dih cang ca hin cucaah cun Lai miphun Chin miphun hna hi mipi mi sawsawh te nih hin zeihmanh an hngal ti lo. Zei kan tuah ti hmanh an hngal ti lo. Cucu cunglei evangelist pastor ṭha ṭha reverend doctor ṭha nih zeihmanh an hngal lo cu. Zeihmanh hngal lo cu. Cucaah zoh hmanh u law a timi cu Isaiah a ngan 59 a hme 15 timi cu biatak chim kha a tlawm tuk hringhran caah ṭhatlonak tuah a duh lomi cu mihrut ah rel an si an ti tuah hmanh u. Cucu Israel mi hna an i phuannak, an sual an phuannak tuah hmanh u. Cucu nihin ah Lai miphun hna nih kan i cawn bak ning cu sual an i phuannak bak ah cu sual an phuannak cu a cunglei khan a van rel chin lengmang cu a mak tuk cu a mak tuk cu kha bang te hna kha nihin ah cun kan i zohchun ding cu a kan cawnpiaktu bia an si cu a kan cawnpiaktu hna Bible an si cu tuak ko hmanh u. Cu rumro hmanh cu dakaw a kan cawnpiaktu an si. Zeidah kan si? Hihi a kan cawnpiaktu kan si tikah hin Lai miphun, Chin miphun hna ti Israel mi hna bantuk in zeidah kan tuah? Zeitindah kan nun? Zei bantuk lio caan ah dah kan nun kan ṭhut ding si? Bawipa nawl kan ngaih lio caan ma si? Bawipa nawl kan ngaih lo lio caan dah a si timi kha a thleidang thiam in nan um lo cu. Ah, a mak tuk, mak tuk. Kan pale nan su tuk, nan su tuk. Nan hmuh lawng taktak in phungbia nan chim taktak ve. Bible nan chim ve taktak. Bible chung bak nan chim ko cu asinain biatak si lo. Zei ruang biatak si lo? Bible Bawipa bia nan chim na biatak si lo. Phungbia an rak chim ve cu asinain Mika pakhat lawnglawng nih biatak chim. Zei ruangah an sual palhnak pei a chimh hna cu. Cucu caah cun pei biatak a chim pa cu. Tlangbawi hna nih khan phungbia kha chim hna seh, an nan zong hmu ko hna seh, an palhmi, an sual palhmi kha chimh i Bawipa sin kirpi ding kha cucu biatak si cu. Cucu pei phungthluk bia timi cu zei lio caan hin dah hi bia hi chim ai tlak timi kha a hngalh e ti cu mifim pa, miding pa, Bawipa ṭih pa nih cun cucu pei a chimh hna cu. Tu cu cu bantuk cu kan um maw? Tuak hmanh mu. Miding pa, mifim pa, Bawipa ṭihmi tuak hmanh u. Bawipa ṭihmi cu Bawipa nih a chimhmi kha a chim cang la cu. Biatak kha a chim cang la cu. Bible chung biatak kha chim cang la cu. Bible chung zongah khan sualnak a langhter lomi ka tu lio caan kan sining he a langhter lomi cu biatak si la lo cu. Nan thleidan thiamnak ding ah cun cucaah cun dah atu lio caan hi kan sual ning hi zeidah a si timi kha biatak kha kha bantuk i Bible chung Bawipa nih a kan cawnpiakmi kha nan chim kho ti lo si lo mei miding pa Bawipa ṭihmi pa mifim pa nih cun cucu pei Bawipa nih a chimhmi Bawipa nih a hngalhtermi te kha ralṭha tein a chimh hna cu cu pei mi ca damnak cu si cu mi ca luatnak cu si cu. Cucaah cun Bawipa ṭih lo pa mi ṭhalo pa mi ding lo pa nih cun kha sual palhnak kha kan tuah cuahmah lio caan ah khan a dangpi chim la cu Bawipa bia chung i kha a dangpi kha biatak ti lai i chim ko la cu. Cucaah cun an dam ti la lo cu. Zei ruangah? Sual ngaihchih lio caan ding a si caah khan cucu cucu a chim ti lo ahcun damnak um ti lo cu. Rawhralnak, fahnak, saunak, thihnak, rawhnak, ngaihchiatnak, lungkuainak, lungfahnak a chuak ko la cu. Kha nan fiang pah ko lo hme maw? Tuah hmanh u. Khua ruah a za cang cu, khua ruah a za cang cu mu. Lung a fiang tuk ding si ko cu. Cucaah cun pei ka ti cu, Isaiah a ngan 59 chung kha va zoh hmanh u. Khakha kan rak chim tawn kha, khakha i khi zei kan ti lai. Kan pa sin ah i phuang ve u law a mak tuk hnga cu. Bawipa, mi zapi i pumhnak hmanh ah hin biatak cu biatak nih kan neih ngam lo ti cu kan ṭhawl hna ti cu an i phuan ning a mak tuk cu. An nan si ve ko lo maw? Tuah hmanh u. Lai miphun hna, Chin miphun hna nan si ve ko lo maw? Khrihfabu chungah Bawipa na thlah piak tikah hin mi nih panga hmanh ri nan khiah piak hna si lo maw? Tuah hmanh u mu. Nan ṭhawl ve ko hna lo maw? Biatak cu nan duh hme maw? Lih ka chim hi maw? Ti lih ka chim hi maw? Tuak hmanh u. An i phuang bak cu mi an i phuang bak. Rak rel hmanh u, rak rel ṭhan u. Theihter ṭhan kan duh hna. Rimai kan ti lama kan thiam na lo in kan chim cang kha. Tuak hmanh u. Rak rel hmanh u. An i phuan ning a mak tuk cu. Kan sual tuk e, kan sual ko, kan hngal ko cang e. Na kan bawmh rua lai, mi nih harnak kan cung i an tuah tik hin na kan bawmh ko lai tiah kan rak ruah e ti. Sihmanhsehlaw zeihmanh um lo e. Kan sual ruang a rak si ko e an ti cu. Nihin ah Min Aung Hlaing nih harnak a kan pek, kan khua le kan ram a khangh. Bawipa na kan bawmh rua lai kan ti. Sihmanhsehlaw pakhat hnu pakhat in ṭihnak phannak a chuak e tiah sual ngaihchih ding kha rak si cu. Ka pa tiah kan pa sinah i phuan ve ding kha si cu. Van i phuang ve selaw cucu Bawipa nih a kan zaangfah hnga cu. Ka pa kan sual tuk ee, zohhmanh kan i pumhnak nangmah thangṭhatnak inn hmanh a dawk aw. Biatak an chim tikah cun kan duh lo kan ṭhawl cu. Ka van i phuang ve hmanh u. Biatak an chim tik hin mahrut ah kan rel hna cu. Ka atu lio ah ral doh a duh lo paoh mahrut miphun daw lomi kan ti hna cu tiah khan he chet i phuan ding cu. Ralkap an sual kan tim ti hna kanmah kan sual ti ning kha rak cang cu. Kan sual ruangah Bawipa thil na tuah e kan evangelist hna nan hngal lo kan pastor hna nan hngal lo tiah khan mipi he hruaitu he evangelist he pastor he kan i phuan ding cu. Cu bantuk a phuang selaw Bawipa nih hin zaangfah lo ah kan um hnga maw? Kan pa nih hin zaangfah lo ah kan um hnga maw? Kan siangpahrang Bawipa Jesuh nih hin a kan zaangfah hnga lo maw tuak hmanh u. A mak tuk cu. Zoh hmanh u law ka thim ta la mu. Kan lung a fim khawh nak ding Bawipa hi Bawipa sin ah hin kir ding te kha kan lung tein a sih chih ko hna si. Evangelist pastor hna zong tuak hmanh u law zoh hmanh u law miphun vialte uk hna timi kha Daniel kong ah kan hmuh. Daniel a ngan pali chungah kan kan hmuh ko cu. Cu vialte hna cu Bawipa nih a timi hna cu Nebuchadnezzar atu thawk cun minung lungthin na nei ti la lo, saram lungthin na nei cang lai, na keng cang lai kum sarih chung ti. A keng bak, a keng bak. Nebuchadnezzar ai phorhlawi Bawipa nih tang ṭhum. Cucu kan hmuh, a ngan pali chungah kan hmuh. Minung pennak chungah ti khuazei kai a ummi paoh ti khuazei kai a ummi minung minung paohpaoh nih ti minung paohpaoh nih zei a ti Bawipa Pathian nih Cungnung Bik Pathian nih hin hi minung pennak chungah hin nawl a ngei ti hi hngal hna seh tiah ti cu. Cun a ti rihmi cu a duhmi paoh ti a duhmi paoh siangpahrang ka chiah khawh hna ee tiah ti cu. Santlai lo bik hmanh kha siangpahrang ka chiah khawh ko hna ee ti cu a mak tukmi cu miphun vialte uktu si cu vawleicung miphun vialte uktu si cu siangpahrang Jesuh tuak hmanh u. Cu bang te hna nan zum lo maw? Zum u law Jesuh bia ti cu van ngai si law a duh ning paoh pei tuah la cu a ṭha bik pei kan tuah piak la cu a mak tuk cu. Minawng han nawl pe hnga lo maw? Zei ruang dah nawl pek lo? Zei ruang dah a ṭhawnter? Kan sual ruang hi cu a ṭha bik ah an chiah nain zia kir kan duh lo. Bawipa nih min awng hlan kut a kan chiahmi te hna hi a ṭha bik cu cu. Bawipa nih a kan caah ṭha bik bak khua kan khan piakmi cu zei ruang dah si nan thei maw? Kan kir thiam ti lo. Bawipa duhning nun ding ah khan Bawipa sin ah panh kan duh lo. Kan lung ṭhawng, kan i phorhlaw, kan fim, kan thiam kan ti ve caah kan lung a ṭum khawhnak ding, kan lungthin ruahnak a ṭum khawhnak ding ah hin hi harnak chungah kan phaknak si cu. Hi harnak phak hmanh i kan lung kan ṭhumh duh hlei lo, Bawipa lei i kir kan duh hlei lo cun a mak tuk cu hi nak ṭha deuh a tuah ahcun aya ṭihnung tuk, ṭihnung tuk. Cu tiang hna cu pemh tuah selaw nihin ah evangelist pastor nih pemh tuah selaw mipi damnak na kan chuahpi hnga cu mipi luatnak na kan phurh hnga cu tuak hmanh u tu cu nan dai cu mu nan dai cu tuak hmanh u nan ca lawng maw tuak hmanh u mu mithmai ṭha hmuhnak ca lawng maw mi hlawt ṭih ruangah maw tuak hmanh u mi hlawt mi vialte hlawt ding cu maw nan ṭih. Tuah hmanh u. Evangelist auh ti lai lo ma nan phan? Phaisa hmuh ti lo ding ma nan phan? Rian vialte nan kaltaknak kha rian ṭuan ṭhan ma nan ṭih? Bai phaisa kan hmu ti la lo, a kan au ti la lo i ti ma nan ṭih? Mipi nih a kan duh ti la lo tiah ma nan ṭih? Tuak hmanh mu. Cucaah cun dawhaw miphun vialte a uktu Jesuh Khrih kan siangpahrang bia cu ngai tuah u law nawl a pek dih ko hna la cu te. A duh paoh siangpahrang a canter khawh ko cu te. A duh paoh ṭhumh khawh hna ti. Nebuchadnezzar nih tuah hmanh u law saram lungthin nei a nei ko cu. Min Aung Hlaing na lungṭhum cang tiah a ṭhumh ko la cu te. Zei ruang ah dah a ṭhumh lo? Nan hngalthiam lo cu. Kan pale hna fimnak hi a lak pah tuah u. Fimnak a lak pah tuah u. Fimnak kawl pah tuah u. Nan cawn fimnak le nan Bible siang kainak kha i chiah ta u law Bawipa sinah kawl ta tuah u, kawl ta tuah u. Van kawl ta u, van kawl ta u. Cucaah cun pei kan chim hna lai. Cu bantuk kawl si law Bawipa sinah Isaiah a ngan 59 chung i mi hna nih an sual an phuan bantuk khan pumhnak hmanh ah dinnak cu kan ṭhawl. A neih kan neih ngam lo. Biatak cu a ṭhawl kan ṭhawl, a neih kan neih ngam lo. Kanmah duhning ah kal lo paoh cu mihrut kan rel hna, kan nen hna, kan duh lo tiah van i phuang law kan pa atu cu kan i pumhnak nangmah kan thangṭhatnak hmun hin biatak bawi cang seh, nangmah bawi cang seh, Thiang Thlarau nangmah nih ram kan hruai cang von ti u selaw kan pa nih zoh lo a kan zoh sawh hnga ma van ruat hmanh u. A kan zoh sawh la lo, zoh hmanh kan chim hna lai. Kan chim hna lai. Bawipa nih fapa pakhat a kan pek i a kut fak. A kut fak i a kut a fak i a mitthli tla. A mitthli tla i ka zoh ko. Ka zoh i kai ngang kho lo. Chanh ding ah khan kai ngang kho lo. Damter damnak pek ding ah khan Bawipa Jesuh min ṭhawnnak in damter ding ah khan kai ngang kho lo. Kai ngang kho lo i ka zoh kho lo i ka zuan hnawh colh. Ka zuan hnawh colh i Jesuh min damnak a pek. Jesuh min in damnak thluachuah a pek i tlawmpal ah a rau lo. Bawipa nih a damter. Tuah hmanh u, Bawipa nih a damter. Cucu ka lungthin a kum kho ti lo. Zuan hnawh colh bak ka duh. Zuan hnawh colh bak ka duh. Cu tikah cun ka celh ti lo i a mitthli tla i ka zuan hnawh colh. Jesuh min in, Jesuh min ṭhawnnak nawl ka pek. Bawipa nih damnak pek bak. Tuah hmanh u. Cucu zei ruang ah dah a si? Ka zoh kho lo cute. A pa nih ka zoh kho lo. A fah so i a mitthli tlak kha ka zoh kho lo. Kai ngang kho bak lo. Kai ngang kho lo i ka zuan hnawh colh. Jesuh min ka hman colh. Kha a siah cun nihin ah Lai miphun hna, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, kan Pathian siangpahrang Jesuh cu hmai ah cun kan sual bak ve hi. Khrihfabu i pumhnak hmanh ah hin biatak cu kan duh lo i kan ṭhawl. Biatak a chimmi paoh cu auh kan duh hna lo. Kanmah duhning hoih i a chimtu paoh kan auh hna. Cun na bia na van thlah piak hna tikah khan tette te kan khang lai ti an rak ti hmanh ah khan mi nih panga cung chim hlah kan ti hna. Sual i phuang hmanh u. Bawipa nih zaangfah lo a kan ve hnga lo cu. Kan sual pei kan phuan duh lo cu. Kan sual te kha van phuang selaw. Bawipa kan pa nih hin zaangfah lo kan hnga maw? Kan siangpahrang Jesuh kan bawi ah kan sermi pa cu a kan khamhtu pa nih cun a kan zoh sawh hnga maw tuah hmanh u. Kei misual pa, a pa, a fapa a dam lo tik hin ka celh lo ka zuan hnawh colh ka tuah hmanh u. Zeitluk in dah kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang cu dawtnak le vel in a khatmi si ṭung. A kan zoh sawh ve hnga maw? Van ruat hmanh u. Ka ruah piak ko, ka ruah piak ko, ka ruah piak u. Cucaah nihin ah evangelist hna, pastor hna cah Bawipa bia kan duh tukmi hna cu nihin ah hin atu tiang hrimhrim hmanh in kan sual ruangah si ko timi hi nan chim kho lo, nan chim kho lo, nan i phuang kho lo, nan chim kho lo. Zei ruang kan ti si cun pastor te inn chungah Khrihfabu chung mu nan va luh tikah kan tuahmi hi Bawipa duhning si lo nihin ah raltuknak raldohnak hmun ah kan phan cang. Zei ruang ah dah si timi kan chim kho ti lo. Kan cawnpiak kho ti hna lo cu. Cucu dahaw biatak nan chim lonak cu. Bawipa nih biatak ti lo cu. Bawipa bia nan chim na nan bawi biatak si lo. Kan chimh hna mu biatak si lo cu Khrihfabu chung nan lut i Pathian bia nan chimh hna biatak si lo biatak si lo faknak menmen damnak a si lomi mi ca fahnak tu nan va chimh hna nan va cawnpiak hna zei ruangah kan chimh hna la maw biatak cu nan sual hi kan sual hi kan ram a sual hi kan ram nih a sual caah Khrihfabu nih sual caah evangelist le pastor nih kan sual caah Bawipa duhning kan nun lo caah Bawipa rian a ṭuantu hna kanmah duh paoh in rian kan ṭuan caah a ṭuan lo dingmi zong kan ṭuan caah nihin ah harnak pi kan tonmi si. Cucaah cun Min Aung Hlaing le kha NLD kha an i cuhnak ah ralkap nih dinlonak an lak kan timi te hna hi kan sual ruangah Bible ah kan cawnpiakmi khi Bawipa nawl ngeih lo ahcun a hngalh i minung nih kan ruah khawh lomi le kan ruah khawhmi khan Bawipa nih thil a tuah e timi kha kan chim kho ti hna lo. Cucu kan chim si ahcun biatak a chimmi cu an si. Cucaah cun pei nihin ah cun zeidah kan ton ti si ahcun zoh hmanh u, cutluk evangelist pastor nih cun dawkaw vawlei cung hna miphun siangpahrang Jesuh nih a uk dihmi miphun hna nunning nun kan duh ve cu kan nung cu tuanbia kan zoh. Nihin ah ral ai tu cuahmah mi hna tuanbia kan zoh le daw ral kan tuk ve ko cu. Kannih cu kan sual lo le ve din lo na an lak pe ralkap nih kan tuk i kan tuk ve ko cu nan ti hoi cu mu. A sullam hi pakhat hmanh um lo cu. Cucu dawh Bawipa rian ṭuantu nan si cu. A hi cu a dinh zong a za ko cu. Sual phuannak nan duh lo si ahcun dinh caan za, dinh caan za. Zei kan ti hnga? Mi ca fahnak, mipi fahnak tuah ti hlah u. Tuah ti hlah u. Cucu Bawipa nih an fialmi hna cu. Mipi fahnak hi rian hi ṭuan duh hlah u, i din ko u, i din ko u. Mipi fahnak, khua le ram rawhnak. Cucu dawkaw nan rian nan ṭuan cu. Nan theithiam lomi cu a mak tuk cu kan sual ruangah timi te hi nan hngal kho bak lo cu. Zoh hmanh law biakam hlun te hna khi raltuk chan te hna khi dawh nihin ah biakam thar ral kan tu ve lai nan ti cu. Cucu miphun hna kal ning, biakam hlun hna kal ning, Bawipa nawl ngai lomi ti. Jesuh a rak rat hnu ah zei raltuk dah kan cawnpiak? Tuak hmanh u, bawi ah nai ser maw? Khamhtu bawi ah nai ser maw? Siangpahrang nai ser maw? A bawi a nawl ka ngai la tiah a ukmi ka si lai, amah ukmi pa ka si lai na ti maw? Na ti ahcun ngai ngaih fawn lo ahcun na ngaih tung lo si ahcun ziah bawi a rian cu na ṭuan piak i din ca i din u i din ca tuak hmanh u. Cucu keimah nih nawl kan pek hna si loin cu pa cu kan Bawipa Jesuh Khrih siangpahrang rian kan ṭuan piak la nan ti ko si ahcun a bia cu pei kan ngaih awk cu vawleicung miphun hna kal ning cun kan kal ding si lo cu. Ral hlan lio ahcun biakam hlun ral tuk ter hna, ral tuk chan si lenglei ral tuk ter hna. Nihin ahcun Jesuh kan siangpahrang nih a kan fialmi cu ral nan tu la ti lo, ka nawl ngai u law keimah nih kan zohkhenh hna la, keimah nih kan huhphenh hna la, keimah nih thluachuah kan pek hna la, keimah nih kan umpi hna lai i harnak nan tong la lo, harnak an pe hna la lo e, harnak an pek hna hmanh ah kai phuang lai e a ti cu. Keimah ka dir lai e, rian nanmah ṭuan a herh la lo, keimah nih ka ṭuan lai e ti a ti cu. Kha cucu a bia nan ngai maw? Tuah hmanh u. Vawlei cung Bawipa nawl ngai ti lomi hna, raltuk lio chan tuanbia atu i raltu cuahmah mi, Bawipa nawl ngaih ai thim ti lomi, hehchet ral an tuk cuahmah mi nawl cu man nan cawn ve lai. Lai miphun barawh zetlam nih cun tuah hmanh u, ka ruahpi u. Lai miphun barawh zet salomi nih thazaang ṭhawng bantuk in Russia bantuk te hna in dir lungthin kan nei ve cu. Nihchuah tuk an si mu kha. Cu bang te hna cu van hngal thiam pau si. Van hngal thiam pau si. Cucaah cun dakaw Bawipa hin Mikah te hna a thlah piak hna bantuk hin Israel mi cungah Mikah nih a thlah piak Mikah Bawipa nih a thlah piak hna bantuk te hin Bawipa nih kan thlah e a ka ti ve cu. Cucu zeidah an si ti si cun Mikah nih timi hna cu Israel uktu hna, tlangbawi hna, profet hna kha ti hna cu. Israel khua uktu hna ziknawh nan ei, ziknawh ei in nan uk hna ti. Cucu kan ram nan si ve maw? Van ka ruahpi ta hmanh u law. Van ka ruahpi ta u law. A ṭha tuk mi ah nan ruah. Kan ṭhat tuk tuk ruang ma Min Aung Hlaing nih atu tiang hi harnak kan pek ti han nan ruah? Ka ruah pi hmanh u. Mi ka nih timi hna cu biatak si ca mu cu biatak te cu Bawipa nih a ka chimter ve caah khan mi ka nih timi hna cu Israel uktu hna Israel mi hna hi ziknawh ei in uk hna hlah u ti cu nan uk hna ti cu tlangbawi hna nan hmuh awk lawng ah chim hlah u ti hna cu nan hmuhnak ca lawng ah nan phuan ti profet hna tangka hmuhnak ca lawng ah nan phuan ti cucu Mika kha Bawipa nih a chimter atu Bawipa nih a ka chimter ve i evangelist ka pastor phaisa hmuhnak ca lawng man an ṭuan. Evangelist hna Khrihfabu chung nan luh tikah hin phaisa man hmuhnak lawng man nan chim kan chim cu kha cucu biatak cu cu nan chimmi kha biatak si lo zei ruang dah biatak si lo timi kha kan chim lengmang cang kha sualnak palhnak na langhter lo si ahcun atu kan zulh cuahmah mi pastor hna mipi fahnak rian an ṭuan cuahmah mi na chimh hna lo si ahcun cucu nang cu biatak chimmi na si lo. Atu lio caan ah hin phungthluk bia nih cun atu lio caan hin zei hi dah ka chim lai timi kha Bawipa nih a chimh i a hngalh i a chimh hna. Eh, Bawipa ai lawm tuk ee ti lio caan si lo ee. Bawipa nih a kan lawmh eh, Bawipa ai lawm tuk ee a ti lio caan si lo. Bawipa nih kan dawt tuk hna ee a ti lio caan chimh caan si lo. Nan van pemh thiam maw? Nan van hngalh thiam maw? Tuah hmanh u. Bawipa aa lawm tuk ee. Bawipa nih a kan dawt tuk caan a si ee. Ti lio caan si maw? Van ka ruahpi ta u. Tuah hmanh u. Bawipa ai lawm tuk ee. Ti lio caan si maw? Van ka ruah piak hmanh u. Biatak a chimmi pa nih cun kan sual kan palhnak ramchung rangdeng ummi Bawipa duh lo ning kan nun ruangah Bawipa nih a lu le taw zeizong vialte a tuah i harnak kan tonmi a si ti kha Bawipa nih a kan cawnpiak a kan chimh i Bawipa cu kan ṭih Bawipa bia ngaih kan duh i Bawipa bia te cu kha biatak si caah cucu hehchat tiah kan chim ve cu mi kah zong nih hehchat chimh hna cu Israel uktu hna ngai u a ti hna. Tuah hmanh mu ngai u ti hna ziknawh ei in nan uk hna ti tlangbawi hna nan hmuh awk lawng nan phuan ti profet hna ti atu kan ti ve hna kan ti ve hna tuak hmanh u biatak su cu cucu pei biatak su cu an rak chim cio an rak chim cio Bawipa phungbia khan rak chim cio atu ah evangelist pastor hna hruaitu hna nih Bawipa bia Bible hi nan chim siak ve biatak si ve lo biatak na ti si cun ya zei biatak dah si biatak timi cu na sual timi biatak cu atu lio caan ah cun na sual hi kan sual hi kan zulhmi lam a hmaan lo hi Bawipa na ral tuk a kan fiak lo kan sual ruangah thil a tuahmi si kan sual i ngaichih hna u sih timi hi biatak si cu cucu na chim lo cun biatak si lo biatak si lo Bawipa nih an thlah lo tina Bawipa nih an thlah lo na sual i ngaihchih ti cu na sual i ngaihchih Bawipa nawl Bawipa hal Bawipa kawl Bawipa he hawikom ta evangelist ha pastor hruaitu tinak cu cucu Bawipa nih nan karlak ah lamkal a kan thlah lengmang lamkal a kan thlah lengmang karlak ah kan hngalthiam lo cawnpiak thalzang te hna Khrihfabu khi ai kha Bawipa nawl hna si Bawipa nawl hna si thazaang kan i pek hna ti thazaang pek kha a hmaan lomi thazaang pek cu nan theithiam maw thazaang kan i pekmi hi kan sual bak hi atu Khrihfabu kan nunning hi Bawipa duhning a si lo hi timi biatak si cu thazaang pek zong si cu luatnak si cu damnak si cu na pemh maw na pemh maw kannih cu sualnak palhnak kan tuahmi kha chim bak loin thazaang Bawipa bia dangpi kan pek hna biatak si maw luatnak si maw damnak si maw ka ruahpi u ka ruahpi u a mak tuk a mak tuk Evangelist hna nan sining kong Bawipa nih a ka hmuhter a ka chimh lengmang tik cun ka celh bak lo ka celh bak lo kan chimh hna Salm catial tu pa nih ka tlu dengmang kan hal dengmang a rak timi hi a mawh bak lo a mawh bak lo mawh bak lo Evangelist hna duh paoh khua an sak i Pathian bia Khrihfabu chung an chim i mi ca damnak si loin rawhralnak lawng tein va chimmi khi an i hngal lo cu Bawipa bia hi kan chim ko an ti cu an hngal thiam lo cu Khrihfabu nih zei rian dah ṭuan Pastor hna nih ral nan tu maw cheuhra cheukhat in ral an tu maw thawhlawm na ral an tu maw Anmah thlacamnak raithawinak in zeidah an tuah, zei lungthin dah an neih timi kha chim an duh hna lo. Ka chim an duh hna lo. Cucu pei nan chim lo cu. Bawipa nih kei cu Pathian pennak thawngṭha ngaihthiam nun va chim a ka ti na ti atu caan hi chim awk hmanh na hngal lo cu. Zei caan hi dah ti Bawipa a ṭihmi pa nih cun Bawipa a ṭihmi miding pa mifim pa nih cun ti atu caan hi zei hi dah Lai miphun hi kan nunning si zeidah kan ton timi pe a hngalh cu. Tuah hmanh u, kan khua le kan ram zeitluk in dah sual ti na hngal maw? Ziah na hngal na chim khawh lo. Kan chim khawh lo, kan cawnpiak khawh hna lo. Ramchung ramleng zeidah kan duh deuh? Kan thil tuahmi hna na zeidah Bawipa lawmhter maw timi kan chim kho lo. Khrihfabu hmanh ah Bawipa nih biatak thlahpiak mi hna hmanh kha thazaang kan pe kho hna lo. Kan signal dih. Minute 5 lawng kha kanmah duhmi cawnpiaktu kan lak hnak caan le kan duhmi chimnak ding ahcun kan duh can kan hman. Caan tampi kan pek. Asinain Bawipa nih thlahpiakmi biatak cu ri kan khiahpiak. Minute 5 siangpahrang Jesuh zei bia hmanh chim hlah, kan kong chim hlah. Minute 5 cung chim hlah, a ngah lo. Asinain kanmah duhning in a ṭha ko ti lei in na chim si cun tampi kan onh lai ti bantuk kanmah lei hoih in tang ko, kanmah duhning hoih in chim ko. Biatak na chim zong, Bible na chim zong hin kan luatnak a si lomi kan sual kan palhnak chim hlah law hi bantuk hin Bible hi kan cawnpiak ko ti kha cu kan duh tuk. Ha tuak hmanh maw nan lung a fim maw? Fim fim bak ding si ko ee. Kan pastor hna le kan evangelist hna rak ngai ve law a zeitluk in dah na le lawmh hnga ti. Laksawng hmanh nan ka pek hnga. Bawipa na kan zaangfah lai i laksawng nan ka pek te lai ee. Evangelist pastor hna laksawng nan ka pek te lai. Laksawng nan ka pek te lai. Kai lawmhnak mitthli tla te lai. Atu cu a zohtu nan um lem la lo tiah zumhnak a nei. Te evangel pastor ram uktu bawi hna te Bawipa nih zeidah Mika kha chimter ti si cun ram uktu bawi hna, khua uktu bawi hna, tlangbawi hna an sining chim nihin ah ka chim ve. Bawipa nih ka chimter ve. Laksawng nih ka pek te la cu. A mak tuk, a mak tuk. Kha tuak hmanh mu. Daniel kong te hna kha van tuak law. A mak tuk cu. Nebuchadnezzar minung lungthin ngei ti hlah, kum 7 chung saram lungthin keng ti a keng mei ko cu. Cu pei kei cu ka duh tuk ve cu. Ka duh tuk Bawipa, ka lungthin hi nangmah nawl a ngaimi, nangmah duhnak hngalmi, a ṭhawngmi, a cakmi lungthin ka pe kha ka pe. Nebuchadnezzar zong na pek ka ti bak ko. Ka hauh bak ve. Tuak hmanh u. Bawipa nih ka hal u ti hal te hna kan duh lo cu mu, a duh lomi evangelist te hna kan hung duh cu mu, kal zia thiam lomi nan hal hei ti te hna a mak tuk cu mu. Cucu cawnpiaktu ah kan duh tuk hna i an vak cuahmah ve. Tuak hmanh Thiang Thlarau lamhruainak hmanh a duh lomi, a siknalhmi pawl hna kha kan duh tuk rih hna cu mu. Lai miphun a zeiti hmanh kan ṭhangcho kho lo cu. A fiang tukmi cu cucu pei hmak kan pek hna cu. Biatak cu kan kham bak cu. Biatak a chim paoh cu na kan kham ko cu. Nan duh lo cu a piat te kei cu ka hei chimh hna te. Thluachuah hmuhnak ning cu a ngah lomi cu biatak a chimmi cu mahrut kan nam chih hna cu mu. Biatak a chim lomi Bible a chim sawsawhmi kha wow wow kan ti na kan i tlak lo ti. Siangpahrang rianṭuantu dingah kan i tlak lo i thluachuah hmuh ding zong kan i tlak lo. Cucaah cun pei thluachuah kan hmuh khawhnak ding ai tlak tukmi kan si ko nain kan i tlak lonak vialte kal tak hna u sih ti bak cu. Kal tak hna u sih law ai tlak tukmi siangpahrang phun Bawipa nih chiahmi kan si cu. Tuak hmanh u law a mak tukmi cu daw santlai lo ah kan i chiah cu. Cucaah cun pei evangelist, pastor, hruaitu, uktu hna Bawipa nan ṭih lo caah Bawipa nih ka thlahnak cu. Bawipa nan ṭih lo caah Bawipa nih ka thlahnak cu. Cucu si cu. Na zum maw? Na zum duh maw? Na zum duh maw? Tuak hmanh law Bible hin na zum maw? Na zumh lo ahcun na rian ai din ko. Na rian ai din ko. Bawipa kawl law, Bawipa kawl law, na rian i din law, Bawipa sinah khukbil, Bawipa mithmai kawl lengmang law, Bawipa nih an zaangfah cun Nebuchadnezzar zong kha kum sarih tiang bia kam i a rak chuak ṭhan i a hawile pawl zong nan duh tuk kha te. Cucaah nannih zong i din ko ca, i din ve u law. Kum sarih tiang zong cu Bawipa mithmai van kawl ṭhan law, Thiang Thlarau bawmh hal in Bawipa Thiang Thlarau he hawikom in Bible ca hna van rel u law, van hawikom u law, evangelist ah van chia ṭhan selaw, pastor ah van chia ṭhan hna selaw, an mipi nih kan i duh tuk hna la cu te. Na bia kha kan thawt tuk la cu te. Kan ca damnak si la cu te. Kan ca lawmhnak hnangamnak daihnak si la cu te. Cu pei na kan phurh ṭhan la cu. Zeidah na chim lai? Ai phorhlawmi cu Bawipa nih a ṭhumh hna ti kha nan chim cang lai. Cucaah cun kan i phorhlawt awk si lo. Thiang Thlarau nih a kan hruai ning kan kal lai ti kha nan chim lai i kan duh tuk cang lai. Kan duh tuk cang lai. Atu tham cu Thiang Thlarau nih lamhruai zong duh hlah. Jesuh nih bia an thlah piak hna hmanh ah hey rak lut hlah nan ti cu a ngah lo cu te. Bawipa nih an thlah piak hna hmanh ah rak um ko. Kan duh ning hoi a chimmi na si lo. Nan kham ko cu te. A ngah lo cu te. Cucaah cun tuak hmanh u law cu tluk i miphun vialte a uktu siangpahrang Jesuh nawltu ngaih kan duh lomi cu vei ah kan rian te zong din ko hna usih. Zeicah ti si ahcun Bawipa mithmai te kawl ṭhan selaw Bawipa nih a kan auh si ahcun mi zong nih a kan duh ṭhan la cu evangelist kan kal tik zongah mipi nih a kan duh lai a kan duh lai. Cucu Bible hi kanmah cawnpiaktu cu. Cucaah cun zei lio caan hi dah timi hi nan hngalthiam lo kan hngalthiam hrim lo. A ruang cu zoh hmanh u, kan ṭhat ruangah maw Min Aung Hlaing nih hin hehchet tiah a kan hrem. Ka ruahpi u mu, hihi biatak si hi, biatak kan chimh hna hi, biatak nan zum maw? Bawipa nan thlahpiak mi hna nan zum maw? Min Aung Hlaing nih hin kan ṭhat tuk ruang maw hiti hin harnak kan pek? Lai miphun, Chin miphun hna hi hehchet tiah harnak kan pek. Ka ruahpi u, Bible a zummi le kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang ai thiami, ai sermi, a nawl ngai dingmi tiah kan i ti, a rianṭuanmi kan si kan ti si ahcun cucu na zum maw? Kan nunning van zoh law zei ruang dah si timi khan na hngal pah zin pan lo maw atu tiang ah hin evangelist hna pastor hna tuak hmanh u na hngal pah zin zan lo maw rih in kha tuak hmanh u law cu na hngalh lo cu a din rih lo Bawipa mithmai kawl ṭhan ko. Bible in a kan cawnpiak raltuk chan si ti lo. Bawipa keimah ka ra cang lai i daihnak bawi ka ra lai i ral nan tu ti la lo tiah a kan ti ko mi te hna biakam hlun ral doh te hna kha miphun sining raltuk ning ral doh ning Bawipa nawl ngai lo mi pa Satan hna hlan lio tuanbia ral an tuk ning an i bawmh ning te hna kha nan chim le hehchat tiah nan kalpi cu nan ningzak lo maw? Nan ṭuanpiak mi ho dah si? I phuak ko ca Jesuh siangpahrang rian nan ṭuan lo ding si cun din ko ca. A din ko ca. Rian dang ah te nan tlaih ko. A si lo maw? Tuak hmanh u. Bible hi ṭha tein zoh hmanh u. Kan sual ruang ah Lai miphun hi Bawipa nih zeitindah a kan tuah timi na hmu kho maw? Bible na zum maw? Siangpahrang Jesuh nih hin miphun vialte a uk ti na hngal maw? Na zum maw? Na zumh lo sia din. Na zumh sia cun zia nawl kan ngai lo timi na van hmu maw? Lai miphun Chin miphun hi na van hmu maw? Na hmuh si ahcun kan sual ruangah hi thil hi kan ton timi na hmu kho maw? Thiang Thlarau nan cawnpiak maw? Rak ruat hmanh, rak ruat hmanh. Cun cawnpiak lo i din ko rih u, i din ko rih u. Cucaah cun daw evangelist pastor hna, hruaitu hna, Bawipa rianṭuantu hna nan lung a fim deuh rih lo i Bawipa he hawikomhnak tu nei ko rih u. Zudin seinak nan phiat nan vei ah Bible thiang nan kai i Pathian rian nan ṭuan colh tikah hin mi nan cawnpiak colh hna tikah hin Bawipa he hawikomhnak taktak nan ngeih lo caan nan theithiam lo. Cucaah i din rih u law Bawipa mithmai kawl ta ve ko u. I hawikom ta ko u. An i duh ṭhan te ko hna lai. Bawipa nan zaangfah hna lai i cu bantuk i tangdor te he Bawipa sin nan kir ṭhan si ahcun cucu Bawipa nih an zaangfah ṭhan hna lai i mipi zong nih an i duh deuh hna la cu. Atu cu nan thei lo si. Minung tampi nih hin an i duh nemmam hna lo cu. Nan i thei lo tuk cu. Bawipa nih a kan dawt tuk tiah nan chim cu. Bawipa nih a kan fih tuk ve cu. Zei ruang dah kan fih? Bawipa duh lo ning pe kan nun hi. Khrihfabu kanmah duh ning paoh rian kan ṭuan hi. Kanmah nih khua kan khan lai kan rel kan ṭuan. Bawipa rian ṭuantu ah kan i chia kan ṭuan kan duhmi paoh. Kut thlir te hna in kan duh paoh kan tuah. Tuah hmanh lawng. Bawipa ca rian kan ṭuan kan ti cu. Zeitluk in dah nihchuak an si. Cucu na hngal kho rih lo maw? Kan pastor hna le evangelist hna, pastor nih an hngalh lo hmanh sile evangelist tu tiang na hngal kho lo maw? Tuak hmanh mu kha. Cucaah cun Isaiah a ngan 59 chung te kha zei kan ti lai 59 chung te kha Bawipa sin kan pa sin hin sual ngaihchih in kir ve tuah selaw i phuang selaw a mak tuk cu zapi nak hmanh ah khan biatak cu kan duh lo kan ṭhawl dinnak cu kan ṭhawl a neih kan neih kho lo ti an ti an ti an i phuang kha mu kha an i phuan vialte hna kha van i phuang ve selaw kan pa nih hin a kan luatter ah cu luatter a kan duh tuk cu biatak kan kham hna i biatak chim ding cu nai kan ti hna kan duh lo tiah a phuang ve lo Bawipa nih a kan zaangfah dingmi kha cu. Cucaah cun Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawhnak ding khan Bawipa nih evangelist pastor hna Bawipa nan karlak ah nan hngal ti lo. Nan hngal ti lo chim awk zong nan thei ti lo. Zei ruangah a ralchiami nan chia a chim ngam ding nan um ti fawn lo. Mithmai ṭha hmuh nan duh, mipi kal ning kal nan duh ve. Cucaah nan hngal kho ti lo i nan karlak ah Bawipa nih lamkal ah kan thlahpiak lengmang nak cu ma lo tein a kan thlahpiak nak kha si cu. Cucu nan van theihthiam ahcun a za cang e, hngalh pah a za cang e, Bawipa kan hngalh kan ti kan chim duh lo ti, kan hngalh kan ti cu mu. Hi kan tuahmi a hmaan lo. Bawipa duh ning a si lo timi te hna kan hngalh na kan chim duh lo cu phaisa nih maw kan ka kan phih. Ka tuak hmanh u phaisa nih kan ka phihter hna hlah usih. Bawipa nih ka bia hi biatak hi chim u law a caan te hin chim hna u law keimah nih phaisa cu kan pek ṭhiam hna la ti cu te. Zei ruang dah phaisa kan ka kan phihter? Tuak hmanh u. Kha cucu nunzia kan thiam nakhnga, Bawipa lei kirzia kan thiam nakhnga, kan sual kan palh hrim ko timi kan hngalh khawh nakhnga, kan kir khawh nak ding ca Bawipa nih nan karlak ah hin kan karlak ah hin evangel hruaitu pastor hna Bawipa karlak ah mipi karlak ah kan hngalhthiam lo ca hin Bawipa nih a kan thlahpiakmi si caah cute cu kan hngalhthiam si ahcun Bawipa sin kir te hi a za ko cang. Bawipa nih a kan zaangfah tuk i kan dirhmun te hi a kan zaangfah lengmang. Cucaah cun Bawipa sin ah bawm hal ko hna usih, thlacam hna usih kan timi te hna hi nihchuak tuk si cu. Zei ruangah dah Bawipa duhning kan nun lo, kan nun lomi tu kaltak si law thlacam hmanh khi a hau lo cu. Bawipa kan lam ṭhalomi hi kan mertak le a ṭha lo, ka sual ti u si law cu pin cu Bawipa nih a kan zaangfah ding tu kha a hung si lehlam cu. Cucaah cun Bawipa duhnak kan hngalh khawhnak dingah kan karlak ah kan hngalh khawh lomi lamkal Bawipa nih a kan thlahpiakmi hi na zumh lo si ahcun nan har thluahmah la na zumh si ahcun pakhat hnu pakhat in pei Bawipa nih khuaruahhar ding a kan cawisannak ding miphun Chin miphun ramchung ramleng kan umnak ah khuaruahhar a kan cawisan dingmi kong sining vialte a kan chimter ko cu. Cucaah cun Bawipa bia te cu zum hna usih law Bawipa nih kan karlak ah kan thlahpiakmi te hi zum in Bawipa lei te han kir ko hna usih timi te kha cu kan kir thiam nakhnga Bawipa Jesuh min thluachuahnak kan pek hna.